Tadwilt n ddin d tcerɛit i d-ittɣenna ɣur-wen yal tikkelt, yal lǧemɛa, si 11 arma d 12. Dima yid-wen, tzemrem ad d-tsiwlem ɣer 025229041, neɣ 026229044. I tṣebḥit-agi ad d-yili yid-neɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Lxir, merḥba yes-k. Axir fell-awen, ssalam ɛlikum. Ad d-yili lmendad i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen ɣer 026229041, ɣer 026229044. Siwel amenzu, lxir. Axir fell-awen. Axir a gma. Bon, ur d-qqareɣ ara isem-iw, ssawaleɣ si Tizi Wezzu. Ulac ɣilif. Seqsaɣ kan ccix ɣef yiwen useqsi akkenni, ma ulac uɣilif, yeɛni, ṣṣbeḥ-agi. Yerbeḥ, aql-ak-id yid-s, srid. Naɛam. Ccix, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, bon, sɛiɣ yiwen mmi, il est jeune, il a 29 ans, iḥaǧ-d, et tout ça, iruḥ s uxxam n Ṛebbi, iḥaǧ-d. Il a un projet akkenni de faire chambre froide. Alors, bon, nniɣ-as ad seqsiɣ ccix-agi, parce que tura sselɛa-agi ma tettawiḍ akka les chambres froides et tout ça, ad testockiḍ pendant 3, 4 mois, tout ça, mbeɛd le prix va doubler neɣ tripler, est-ce que d leḥlal neɣ d leḥram? Ata wacu bɣiɣ ad ken-id-seqsiɣ a ccix. Yerbeḥ. Ad ken-iɛin Ṛebbi. Qqim yid-neɣ ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu ar deqqal. 026229041, 026229044, ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen srid akked Ccix Burbiya Ɛebderreḥman i yellan yid-neɣ, ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Asiwel nniḍen, lxir. Lxir fell-awen. Lxir, merḥba yes-m. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni weltma. Yerbeḥ, anɛam. Asmi ay d-tessefhem ṣṣalat ttesbiḥ. Yerbeḥ. Ay d-ini acu lweqt-is, melmi lweqt-is, tẓallit. Ma maɛlic, daɣen i d-ifk numéro-ines, ma ulac uɣilif. Ur gezzem ara weltma, berra usawaḍ, akked Sliman, am d-ifk uṭṭun n tilifun-ines. Yerbeḥ. Dima ad d-nernu isawalen-nwen ɣer 026229041, 026229044, di tedwilt n tcerɛit, ddin i d-ittɣenna ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 arma d 12. Nesɛa asiwel nniḍen? Ad nkemmel yid-wen ar deqqal deg isawalen-nwen, ma ulac-it ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi, ar deqqal ad neṭṭef kra isawalen nniḍen di tedwilt-agi-nneɣ. Ad d-nerr, Ccix Burbiya, ma tebɣiḍ, ɣer yiseqsiyen-agi imenza i d-iwwḍen, ar deqqal ad nuɣal ɣer yimsefliden-nneɣ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah ad neckeṛ akk wid ibedden ɣef tedwilt-agi, ncallah ad d-ittawin tiririt, ittawin awelleh ar ubrid n ddin, ar ubrid n tcerɛit. Aseqsi amezwaru, gma-tneɣ ihḍer-d ɣef mmi-s, yenna-d belli yebɣa ad yexdem yiwen, akkagi yiwet tɣawsa, yiwen mecruɛ, la meqqar la chambre froide, anda, yeɛni, ttesṭukin sselɛa, aggur, sin, tlata, rebɛa, i wakken ur txeṣṣer ara sselɛa. Wagi, yeɛni, i d lfayda n les chambres froides. Yeɛni, t-id-xedmen i wakken sselɛa ur txeṣṣer ara. Ama d lḥaǧa, yeɛni, les conserves-agi, ama d lfakya, ama d lxeḍra, ama. Wagi, yeɛni, d lfayda-ines. Wagi, ma nwala akka, يجوز من ناحية شرعية. جائز. Fi ɣer xaṭer lmaṣlaḥa, c'est un intérêt d lmaṣlaḥa, i ur ixeṣṣer ara, ur txeṣṣer ara lmakla, i wakken ad tt-id-tessufɣeḍ ma tettḥwiǧeḍ, i wakken ma teḥwiǧ tmetti, la société, ma ḥwiǧen ikummersiyen, ila ɣir dalik. Yeɛni ttwaxedmen i wannect-agi. Wagi c'est international, mačči kan dagi di, au contraire, tura yella anda ilaq ad terreḍ sselɛa di la chambre froide. Xir ma txeṣṣer. Bac ur txeṣṣer ara, s lxuṣuṣ, yeɛni deg unebdu neɣ kada, i wakken medden ur helliken ara. Au contraire, ilaq. Ama netta aseqsi-ines iban, yeɛni d lḥaǧa, yeɛni ttarran i wakken ad yeqqim aggur, sin, tlata. Tura, netta yebɣa ad d-ihḍer mu neqqar di ccreɛ liḥtikar. Liḥtikar-agi, lmeɛna-ines, yusa-d deg yiwen n lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, أن المحتكر الخاطئ، والخاطئ dagi, ama d-tiniḍ Ṛebbi yenna-d, إن فرعون كان خاطئا. Lxaṭi d win ay yekcem Ṛebbi ar times. الخاطئ المحتكر. Walakin ar lɛulama, lmeɛna-ines ma yesɛa nniya, yesɛa nniya. Ad d-yawi sselɛa, ad tt-id-yawi, ad tt-id-yaɣ, i wakken ur tt-id-isufuɣ ara ma tt-ḥwiǧen medden. Ur tt-id-issufuɣ ara, wakken ad ternu ssuma, ad ternu ssuma. Ad tt-id-issufeɣ asma tili medden ḥwaǧen-tt, ad tt-ḥwaǧen acḥal ayagi, yeɛni ad tt-ttraǧun, u ad s-yernu ssuma ayen ur yettizmir ara ula d yiwen akkagi n umeɣbun i wakken ad tt-id-yaɣ. Wagi nniya-ines, tagi d leḥram, ad txedmeḍ akkagi, d liḥtikar, u ddula tesɛa, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, lḥeqq, azrif, i wakken ad tessufeɣ sselɛa, ay jmeɛ yiwen s nniya-yagi, i wakken medden ḥwaǧen-tt, keččini ad tt-tjemɛeḍ. Lmu'min la yakunu muḥtakiran. Lmu'min, contraire, ma yeḥwaǧen imdanen lḥaǧa, ad tt-id-issufeɣ. Taɣawsa ḥwaǧen-tt, ad tt-ttḥewwisen, ilaq ad tt-id. Ma yella wagi d nniya n liḥtikar, ṭabɛan ḥaram, ur ilaq ara. Ama en général, yebɣa mmi-s-agi ad yexdem la chambre froide, ad yexdem ɣef iman-is, mecruɛ ǧaiz, mecruɛ d lmeṣlaḥa, c'est un intérêt i ilaq, i yellan, ulac fell-as. Wagi d aseqsi, yeɛni, tiririt tamezwarut, bac ur nettfeṣṣil ara mliḥ, xaṭer tamsalt-agi mes'ala fiqhiyya, aṭas n lumur i d-yettkeččmen daxel, walakin akkagi kan, sufella kan, d wagi i d lmaɛani-ines. Tessawel-aneɣ-d tmeṭṭut-nni nniḍen, tenna-yak-d ṣalat. Naɛam, ṣalat ttasabiḥ-agi i tezwara, ulac aḥadit akkagi ṣeḥḥan mliḥ ɣef ṣṣalawat-agi, yeɛni, maca am tagi, am kra tẓulla akkenni, llan laḥadit akkagi, walakin lɛulama ur ɛtamden ara mliḥ mliḥ fell-as. Maca am ad d-tiniḍ taẓallit n lwitr, neɣ n lefjer, neɣ taẓallit, ssunan-agi, d tigad-agi ssunan ilaq ad neɛtamed fell-asen, anda Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettẓalla-tent yal ass. Yeɛni dayman. Ama ṣalat ttasabiḥ-agi, yeɛni kra n rrekɛat ad d-iɣer yiwen, ad d-iɣer deg-s aṭas iberdan, subḥan Allah, subḥan Allah, akkagi, ad yettṣebbiḥ Rebbi subḥanahu, ɣef wagi sumyat s yisem-agi, semman-as s yisem-agi, walakin aṭas n yimusnawen i d-yennan belli ṣalat ttasabiḥ-agi, yeɛni, rubbama akka, yeɛni, tusa-d di lathar. Tusa-d di lathar, tusa-d di, ama ssunan, yeɛni, lmeɛrufa, n nnawafil n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i yella yettẓalla, llant rawatib, tigi i yettẓalla Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam uqbel ṭṭhur, après ṭṭhur, yella mu yettẓalla ṣalat ḍḍuḥa, yettẓalla rekɛatin, rebɛa, ma tmanya rekɛat, ṣṣbeḥ ma d-yenqer yiṭij, yettẓalla Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek i neẓra, uqbel ad, yeɛni, lefjer, qiyam lleyl, qiyam lleyl, meɛruf yettẓalla, yettekker-d uqbel, wakken ad yettẓalla i Rebbi subḥanahu, yenna-d afḍal ṣalat, ṣalat lleyl. Yiwen ilaq ad iwelleh ar lḥaǧa i d-itebten s ladilla, s laḥadit aṭas, i llan ṣṣuḥaba xeddmen-ten, wala ayen i d-itebten, wala rubbama kagi ḥadit, u rubbama ḍɛif, u ka, walakin lmeɛna-ines, tagi lmeɛna-ines, yeɛni ad iẓer kra n rekɛat, u ad yedker, yeɛni, ismawen n Rebbi subḥanahu, u ad isebbeḥ daxel-is. Wagi kan i lmeɛna-ines, akka ad d-nini, rubbama ad nfeṣṣel fell-as di tedwilin ad d-ileḥḥun, ncallah. Ncallah. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen ɣer 02692 041, 02692 044, ma tebɣam ad tseqsim kra ama di temsal n ddin neɣ di temsal n ddunit, ilmend-nwen ad yili ṣṣebḥit-agi yid-neɣ Ccix Burbiya, ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen i tebɣam akkagi ad tseqsim. Beɛda di temsal n ddunit lakked ddin, srid ɣer-wen di tedwilt n tcerɛit i d-ittuɣalen ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 arma d 12 ɣef lmwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ad nkemmel ar deqqal a Sliman, ma llan-d kra isawalen, yella usiwel. Ɛelxir. Ɛelxir a gma. Ulac asiwel. Ar deqqal ad neṭṭef kra isawalen. Ɛelxir. Ɛelxir a weltma. Anɛam, yerbeḥ a weltma. Bɣiɣ ad fkeɣ iseqsi i ccix. Yerbeḥ. Aql-ikem-id yid-s. Mselxir, ɛelxir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Nḥemmel ayen din ad nsel i tedwilt-agi-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah tuɣal tajmilt ar wakk ad yakk ibedden, ncallah. Bla mzeyya. Ṣaḥḥit a ccix. A ccix, mi tenniḍ kan-aɣ-d dduɛa ḍɛef liman. Yiwen ad yili qawi liman, bien sûr que di lâche yakk ad yuɣal ḍɛif. Yella yettẓalla, yuɣal yeǧǧa taẓallit, yella yettdekkir Rebbi, yuɣal yefcel. Am akken idikuraji di lḥayat, yeɛya di lḥayat. Tura, yeɛni, ccix, fkan-aɣ-d dduɛa, neɣ amek yexdem lɛebd-agi bac ad s-d-uɣal liman-nni-ines, ad s-d-uɣal lquwwa-nni-ines, ṣṣila-nni-ines gar-as akked Sidi Rebbi subḥanahu. Ṣaḥḥit a ccix. Ad k-iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Ar deqqal ad d-nernu kra isawalen dima ɣer yilem 26 22 90 41 neɣ ilem 26 22 90 44. Ad d-tseqsim ayen i ken-iceɣben akked docteur, akked Ccix Burbiya. Samḥi. Nettsellim ɣef docteur Buyezri. Ad neqqim yid-wen dima. Anam. Ar lxir. Ar lxir, ar lxir. Ar lxir, merḥba yes-m. Ad kent-cekkreɣ mliḥ ɣef tedwilt-agi. Ala ccɣel. Bla mzeyya. Bɣiɣ ad steqsiɣ, sɛiɣ yiwen n mmi. Yebɣa taqcict, mi taqcict-agi tezma, mačči d imawlan-is i d-irebban, mačči d imawlan-is n ṣṣeḥ. Wwin-t-id, wwin ansi nniḍen, rebban-t. Bɣiɣ, est-ce que annect-agi d leḥlal neɣ mačči d leḥlal? Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef ḥaǧa n ddin, est-ce que lehdur n medden, twalaḍ heddren aṭas n medden, tma taqcict ma tt-id-awin imawlan-is, qqaren-as mačči d yelli-s n leḥlal. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que annect-agi yelha neɣ ur yelha ara. Ncallah. Akka, ṣaḥit a ccix. Tanemmirt, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi ar deqqal, gar dqiqa ar tayeḍ, ad neṭṭef daɣen isawalen-nwen i tebɣam akka ad d-tseqsim. Ccix Burbiya, tenna-k dduɛa ḍɛef liman. Ma yekcem akka umdan ifcel di liman. Tura neẓra nekni belli lɛebd, liman-ines irennu, yettnerni u yettṣubbu. يزيد وينقص. الإيمان يزيد وينقص. Ulac win ad d-yawin liman-ines, amek i qqaren kigi tura, constant. Ur yettbeddil ara. Constant, ur yettbeddil ara. Abadan. Fa llan kra n tɣawsiwin i t-id-iṣubbuyen, liman-agi. Walakin lɛulama, ilaq liman ad d-iṣubb, ur ilaq ara ad yaweḍ ad yeǧǧ ayen i d-ifreḍ Rebbi subḥanahu. Am taẓallit-agi, amek i d-tenna weltma-tneɣ. Neɣ ad yuɣal, yeɛni, am ad d-ini si ṭṭerf ar ṭṭerf. Si ṭṭerf ar ṭṭerf, ad yeǧǧ tuẓumin, ad yuɣal ad yeǧǧ ula d lxedma-ines, ad yuɣal ad yeǧǧ lfara'iḍ n Rebbi, lfara'iḍ n twacult-is, lfara'iḍ, yeɛni, akk ayen i d-ifreḍ Rebbi subḥanahu, ad yuɣal, yeɛni, ula d asirem ad s-iruḥ. Ad iruḥ l'espoir di ddunit-agi. Wagi yewweḍ ar yiwet lḥala anda cciṭan yestewla fell-as fi lḥaqiqa. Ar imusnawen, cciṭan, yeɛni, yuɣal imlek-it. Ɣef wagi qqaren akini yiwen, wagi wala bas kan rraqi ma yella ad t-id-yerr ar ubrid neɣ acu. D ṣṣeḥ ma yaweḍ yiwen ar temsalt, ar ddaraǧa-agi anda iṣubb-d mliḥ, mliḥ, mliḥ liman-ines. I tezwar, acu ilaq ad d-nini? Ilaq ad d-nini belli yiwen ilaq ad yettɛassa iman-is. Ilaq ad yettɛassa iman-is, ur yettaweḍ ara ar ddaraǧa-agi. Ɣef wannect-agi ma d-taseḍ ad twaliḍ, nekkni ddin-nneɣ, c'est la pratique, mačči la théorie kan, la pratique. Matalan, ma d-taseḍ ad twaliḍ taẓallit, ayen tella yal ass, yeɛni chaque jour, ad neẓẓal, i wakken justement ur yettṣubb ara liman-nneɣ ddaw, voilà, ur ikeččem ara ccek, i wakken ur nettaǧǧa ara lɛalaqa, ṣṣila gar-aneɣ akked Rebbi subḥanahu. Mahma iṣubb-d liman, ur iṣubb ara anda ur ilaq ara. Ɣef wagi tella taẓallit, yeɛni, i yettilin yal ass. Tis snat, llan kra n lɛibad, merra, merra, rubbama zemreɣ ad d-iniɣ jehlen, wigad-agi zemren ad k-awin deg ubrid tani, ad k-ṣubben liman-agi, ad k-awin deg ubrid n cciṭan, deg ubrid, yeɛni, n lmuḥerramat, ila ɣayri dalika. Yiwen ilaq ad iɛass tani iman-is la fréquentation. La fréquentation tesɛa azal-is. D ssebba min lasbab. Tafeḍ yiwen ad yili bien, asma yefrikunti yiwen ixeddmen tixeṣṣarin, mxalḍa, ad yuɣal d netta am netta. Ɣef wannect-agi, yeɛni, yelha lɛebd ad iẓer lasbab amek yettṣubbu aṭas liman. Wagi, ddin-nneɣ daymen akka yettɛalaǧ lumur s lmenhajiya, s la logique, mačči akkagi kan tura ad s-tefkeḍ dduɛa azekka ad d-yuɣal, abadan, mačči akkagi tleḥḥu ar timsalin akka. Fa hunalika lasbab, Rebbi yeqqar-d: وجعلنا لكل شيء سببا. Yeqqar-d ɣef lmuminin, yeqqar-d: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله. Yeqqar-d rnum, mačči amnem, meɛna-s kefrem, meɛna-s rnum liman, aminu. Yeqqar-d kadalika di layat nniḍen: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Yeqqar-d Rebbi subḥanahu s liman i d-tettas la tranquillité, i d-tettas liṭminan, i d-tettas lɛebd yettuɣal-d ar ubrid n Rebbi subḥanahu. Kadalika, amek i neẓra, kra n ṣṣuḥaba, merra, merra zik, llan qqaren, ma ilin akka ḍeɛfen liman, qqaren-asen gar-asen, as-inin: تعالى أو تعالوا نؤمن ساعة. Arwaḥ ad namen yiwet tsaɛet. Ɣef ayɣer? Xaṭer iwala liman-is iḍɛef. Ay teḍɛef, arwaḥ ad namen ssaɛa. Ɣef wannect-agi, lmumen ad iṭṭef di lmumen. المؤمنون إخوة. Rebbi qal: إنما المؤمنون إخوة. Lmumen yettɛawan gma-s. Lmumen, gma-k n ṣṣeḥ, d win, justement, ma qrib ad teɣliḍ, ad k-id-yerr, ad k-id-iwehhi, ad k-id-iwelleh, ad k-id-yefk. Ɣef wannect-agi, Liman-agi itteḍɛaf, u amek ad t-id-iɛawed, ad t-id-isali yiwen s lumuṛ-agi d-nenna, yeɛni ad d-nuɣal cwiya cwiya, amek i iṣubb s leɛqel, ilaq ad d-tuɣaleḍ s leɛqel. C'est comme ça. Après, uqbel dduɛa, uqbel dduɛa, ilaq ad d-tuɣaleḍ s leɛqel. Bɣiɣ ad d-iniɣ, matalan, yiwen yeǧǧa taẓallit, ad d-yawi lɛazima, ad d-yawi l'irada. Sin azekka d lǧumuɛa, ncallah, am ass-agi d lǧumuɛa, ad d-awiɣ nniya, ad cucfeɣ, ad d-uɣaleɣ ar tẓallit. Akkagi, premier sport ad d-yuɣal. Azekka, le deuxième, azekka, troisième, pas par pas, cwiya, cwiya. Amek i tṣubbeḍ cwiya, cwiya, ad d-tuɣaleḍ cwiya, cwiya. Kullec lḥaǧa yettruḥu-d s leɛqel, s leɛqel, i wakken cciṭan ad yeyes, ad yeyes, u lɛebd-agi ad d-yuɣal, u ad ikter dduɛa, dduɛa, ta tenna-d dduɛa, ad ikter dduɛa ar Rebbi subḥanu, ad s-yini a Rebbi ḍeɛfeɣ. Rebbi ad s-d-istajeb, ad s-d-yerr. Ini-as, ini ḍeɛfeɣ, aql-i, nekkini ǧǧiɣ, yeɛni, abrid-nni lliɣ sɛiɣ, yeɛni, abrid-nni yelhan, ǧǧiɣ abrid-nni n liman, ɛawen-iyi, a Rebbi, ɛawen-iyi. Rebbi d lqawi, Rebbi d netta i d-ixelqen lɛebd, netta i yeẓran acu yellan deg wul-is, netta i yeẓran nnefs-ines, netta i yessnen cciṭan-agi, netta i yeẓran, yeɛni, akk ayen yettwaffren fell-aneɣ. Ad idɛu Rebbi, s-ini aql-i ḍɛif, أنا ضعيف, s-ini nekkini aql-i ḍɛif, ur sɛiɣ ara lqewwa, ur sɛiɣ ara lḥawl, الحول والقوة بك. A Rebbi, ṭṭef-iyi-d afus, err-iyi-d amek lliɣ, ad ikter ddeɛwat ukk akkagi, i wakken Rebbi, ncallah, ad t-id-yerr ar ubrid, u ncallah, ad s-nedɛu syagi, ncallah, Rebbi ad t-id-yernu, ad yuɣal amek yella neɣ xir, ncallah. Ncallah. Ad nuɣal ar useqsi n weltma-tneɣ i d-ak-d-yennan, mi yebɣa yiwet n teqcict, yebɣa ad yezweǧ yis, tagi rebban-tt akkagi, mačči d imawlan-is. Tura, nekkni amek neẓra, ma d-tawiḍ taqcict ur yesɛan ara baba-s, neɣ ur yesɛan ara yemma-s, neɣ ur yesɛan ara lwaldin, nekkni ad d-nini tagi ccɣel yatima. Akkagi ilaq tagujilt. Tagujilt. Akkagi ilaq ad neɛtaber, akkagi ilaq ad nsemmi lḥala-agi. Tagujilt, u ad truḥeḍ ad tt-id-tawiḍ tzewǧeḍ s-yes, tesɛiḍ aǧer ɛaḍim ad d-nini nekkni. Yesɛa aǧer ɛaḍim, biɣaḍ nnaḍer lwaldin i tt-irebban neɣ ur tt-irebban ara, tagi d lḥala, tagi ḥala, c'est un constat. Lḥala, lmeɛna-s akkagi tella. Ur s-nrennu, ur s-nessenqas, ur nettḥewwis ara lasbab, axaṭer d taqcict yelhan, wagi iwala-tt, yeɛni teɛǧeb-it, llan deg-s laxlaq, yesɛa laǧer merratin. Lɛulama qqaren tesɛa laǧer merratin. Idan ddin-nneɣ ulac ay, yeɛni, sabab ɣef ayɣer. Azekka tani yetḥemmel, amek i qqaren kagi tura, yiwet n lmes'uliya annect-ilatt, xaṭer ulac lwaldin-ines. Amzun yuɣal d netta i d lwaldin-ines, d netta, yeɛni, irumplasin akk ayen i s-ixuṣṣen i teqcict-agi. Ɣef annect-agi yesɛa laǧer ɛaḍim, ma d-tekkseḍ yiwet d tagujilt neɣ yiwet ur yesɛan ara lwaldin neɣ yiwet akkagi, ad tuɣal d tameṭṭut, ad tesɛu dderya, ad texdem axxam, ukk laǧer ɛaḍim, wacagi, wagi acu ad d-yini ddin deg wannect-agi, subḥan Allah. Taqcict, yeɛni, i yellan s laxlaq, ssuluk, akkagi, u netta yebɣa i zzwaǧ i leḥlal, yeɛni, ncallah, ilaq lwaldin ad qeblen. Tura daymen yiwen ilaq ad ten-iqenneɛ, akkagi s wawal-agi n ddin, s wawal kada, u ad itḥemmel, amek i qqaren akkagi tura, taɛekkimt, tagi d taɛekkimt, ad d-nini nekkni, d taɛekkimt, parce que c'est rare ad tafeḍ yiwen akkagi, ad d-yawi yiwen sɛan lwaldin, kien ilaq ad yesɛa la famille, azekka lexwal n dderya-inu, kada, ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile, c'est un sacrifice, wagi d taḍḥiya, wagi d taḍḥiya, c'est rare ad tafeḍ yiwen iḍḥi annect-a. Xaṭer ma d-txemmeḍ mliḥ, mliḥ ar azekka, ad d-tafeḍ mačči n'importe qui peut faire ça. Ɣef annect-agi yesɛa aǧer ɛaḍim ar Rebbi subḥanu, win ay ixedmen lfiɛl-agi, ma yella yesɛa nniya-agi, u lwaldin ma yella ttekkan di laǧer-agi, ula d nutni ad awin lḥasana, ncallah. Ɣer usawaḍ yella-d usiwel nniḍen, anda i k-nnan melmi i tettili ddeɛwessu n lwaldin? Tura lwaldin iweṣṣa-d Rebbi subḥanu fell-asen. Akkagi, qal: ولا تشركوا بالله وبالوالدين إحسانا. Iqqar-d: ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Iqqar-d: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ayat mačči d yiwet, mačči d snat, mačči d tlata n layat. Anda Rebbi subḥanu iqqar-d lwaldin, lwaldin, lwaldin. Aṭas i d-iqqaren belli thedder-d ɣef lwaldin, walakin lwaldin ilaq ad ilin ula d nutni ṣeggmen, ula d nutni rebban-d arraw-nsen amek ilaq. Neṣṣaḥ kul aseqsi, lǧwab ɣef useqsi, yak akka. Tura aseqsi ɣef lwaldin, ad nǧawab ɣef lwaldin. Idan Rebbi subḥanu iweṣṣa-d, aṭas, aṭas i d-iweṣṣa, balakut, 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 xedmem lxir, xedmem liḥsan, xedmem ayen yelhan, balak ad txedmem ayen n dir, balak ad sen-tinim awal, awal kan, awal, yeɛni awal amecṭuḥ ukelli n dir, balak ad sen-tinim, wa huwa uf. Uf-agi, ama d yeɛya yiwen, yenna-t-id akkagi, bla même pas nniya. Walakin ar lɛulama d lɛunf, ɛunf lafḍi, ɛunf, yeɛni d asexdem, yeɛni n wawal n dir ɣef lwaldin, ḥram. di ddin-nneɣ. Lwaldin, lwaldin, lwaldin. Axaṭer ass-agi llan, azekka ulac-iten. Ass-agi, xas akken i twalaḍ belli ḍelmen-k cwiya neɣ kada, walakin azekka ulac-iten, ad d-tiniḍ lukan axir asmi llan, akken i ḍelmen-iyi, wala ass-agi, ula ḥedd-iten. Ama d tayemmat, ɣef acu d-yezwar Nnbi ucbiḥ, iweṣṣa-d fell-as aṭas, aṭas, yeqqar-d: "Balak i yemma-k, balak i yemma-k, balak i yemma-k." Yenna-yas: "Anwa xedm lxir?" Ṣṣaḥabi-nni, yenna-yas: "Xdem lxir i yemma-k, i yemma-k, i yemma-k." Yenna-yas: "Lǧennet-inek attan ɣef yiḍarren n yemma-k." Anda nniḍen, yenna-yas: "Ur terfdeḍ, ur txedmeḍ kada, ur txedmeḍ ara lxir i ilaqen." Ay, anda nniḍen, yenna-yas: "A baba, tawwurt n lǧennet attan ar iḍarren n ubabat." Di yiwen lḥadit nniḍen, باب الجنة بين، يعني، كذلك طاعة الأب. Yeɛni, iweṣṣa-d fell-as Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ɣef annect-agi, ma yella yiwen ixdem-asen cceṛ, yesɛa ddeɛwessu. Ulac dinna wagi akk fell-as. Ma txedmeḍ-asen cceṛ, ma yella txedmeḍ-asen ayen n dir, atan akid wagi yetteffeɣ ara si ddunit arama ixelleṣ. Ad ixelleṣ di ddunit uqbel laxert. Ɣef annect-agi, yiwen ilaq ad iṣber fell-asen, ad iṣber ma yimɣuren, ad iṣber sen-ixdem lxir, ad yesɛu ṛṛeḥma, ad yesɛu ccafaqa. Asmi d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: "أن تشفق على الوالدين." Mi sen-d-yenna الرفق, yenna-yas: "في ثلاث أمور. ومن كان، يعني الشفقة-agi في ثلاث أمور دخله الله الجنة." Mi d-yenna awal, yenna-d: "أن تشفق على الوالدين." يعني أن ترحم الوالدين. Ɣef annect-agi, ilaq yiwen ad yetɛawed بالله من ddeɛwessu-agi n lwaldin, u ncallah yiwen ad ixdem kan lxir i lwaldin-ines, ulama atan nerra-d awal, ulama yella sxeṣren cwiya, ilaq lɛebd ad ixdem lxir i lwaldin.